ano ka na daw po ni antibodies. So yan, naka-live na kita sa DZJ Benuzo Online. Sa walong naghihiling, paki-share man daw po. Magtaga chill-chill lang kita ngunyan. Kana and mag-recap ka mga oro-restaurant nagbutwa. Ngunyan na si Mana. Oy, ngunyan na si Mana, good news sa may nag-abot ng Johnson & Johnson vaccine sa Bicol region. Kahapon na digdi sa Legazpi. Kahapon ba? Oo, kaso hapon padagos na pagbabakuna gamit ang Johnson & Johnson vaccine sa mga senior citizens. Mala nga nita dyan sa barangay Imalnod. Nasa 15 senior citizens dyan ang nabakunan. Ang kinagayon ng digdi, single shot lang po ang Johnson & Johnson vaccine. Hali ini sa Amerika. And sa ngunyan and sa mga masunod pang semana, magpapadagos ini. Kanina nahiling ko man na nag-post si Mayor Vic Perete Candaraga Albay. Nagpa-upload naman siya ng meeting para pagplanuhan kung ano ang magiging sistema kan vaccine man na pig-allocate dyan sa Daraga. Ikananggad, kadakulan da akong napapansin. Siyempre, tatig mo monitor mo po ang bareta. Ang bareta ko nga ni, dyan sa Naga. Diba? Ang dami kong alam. Dyan sa Naga, ikaduwang aldaw na po ngunyan kanan Nagavax Express. O ining mobile vaccination program kan apodigdikan na gobyerno lokal kan Naga City sa pamamayo ni Mayor Nelson Legacion. Sabi sa post o sa official Facebook post ni Mayor Nelson Legacion, pagiramdom da po ang kabali sa vaccination ngunya na aldaw iyo ang mga personang kaibahan sa A1 data A1.6, A1.8, A2 o ini mga senior citizen, A3 o mga persons with comorbidities. And mayo po kitang inanunsyo o wara po singdanin na pig-anunsyo na pwedeng mag-walk-in duman sa Nagavax Express. Siring man, igwang pagtugot nin replacement alagad parehong kategorya na idideterminar kan mga punong barangay. Nagsusunod, sabi ni Mayor Nelson Legacion, nagsusunod sana po kita sa priority group list kan DOS takundai baad kitaan magka-problema. Mientras na sa day pa nababakunahan, maghalat-halat po taigwa pa po mga masunod na vaccination ng gigibuon dyan sa Naga. Which is ang Naga, nagkapirang bulan na and saro ini sa mga syudad digdi sa Bicol region na may medyo halangkaw na kaso nin COVID-19. Siring na nga nita ang Legazpi and Naga City ang kaibilang duman sa NCR plus 8 plus 10 category. Kung kaya pag may mga siring kaining may mga allocation nin bakuna na nag-aabot digdi sa Bicol region pero may special allocation ang syudad and kan Legazpi and Naga City. Which is gari so ibang municipality and syudad sa Bicol region hababa ang nag-aabot na bakuna sa inda. Sabi ni Ma'am Adelina Ricafort Cascada, sabi niya, digdi, wait lang. Sa naglo-loading, sabi kang aki, iuding. Sabi ni Ma'am Adelina Ricafort Cascada, good noon Miss Angel, sana dagdagan na ang time mo mag-anchor sa radio. Yata tabi ma'am. Tay, sabi daw digdi, good noon Miss Angel, sana dagdagan na ang time mo mag-anchor sa radio. Tay, tingnan mo ako. Oy, maray na pag-gauto kay Rosalia Masares and kay Tita Daphne Garcia.
Kumusta po, Tita Daf? Sabi man ni Ma'am Leia Basilia, good noon po ma'am, watching from Santa Misericordia. Saan ba ang Santa Misericordia? Santo Domingo gayo din eh. Santo Domingo? Kung sa iman pong Santa Misericordia, marahay na pagka-udto po sa imo. Oh, di ba? Tama ako. Santo Domingo daan. Hala, tigkiklik ko na po. So, update kan DOH manungod sa kung piraan positibo naman ngunyan sa Bicol region. Base sa update number 2021-0203, nasa 126 ang newly reported sick cases. 28 kaini ang hali sa probinsya kan Albay, Tigre 5 ang Ginubatan, Pulangi and Tiwi. Tuluman ang nagpositibo sa Legazpi, Tigdo ang Daraga, Ligao and Tabaco, mientras ng Tigsararo ang Bakakay, Libon, Piodoran and Santo Domingo. Napapansin ko ka mga uminaging aldaw, medyo magayon ini magayon na indikasyon ini na nagbababa na ang kaso kan COVID-19 digdi sa Kabikolan. Alaga dai man giraray kita maging kampante. Dahilan ta an patakot kan COVID-19 na niyaon man giraray. Mantang nasa an nagpositibo dyan sa Camarines Norte, apat kaini an hali sa Daet, tigsaroan Jose Panganiban and saro sa Vinsons. 33 an hali sa Camarines Sur, 11 an hali sa Naga City, apat sa Goa, tigturulo an Calabanga, Pili, tigduruwaan Baaw, Bato, Kanakman, Libmanan, mentras na tigsararo an Buhi, Lupi, Magaraw, Nabua, Ocampo, Sipokot, and Tigaon. Sa Tanduanes, Iguanin 11, Tigturuloan Bagamanok, San Andres sa Verac, and Tigsaruman an Panganiban and Viga. Sa Masbate, Iguanin na 34 na nagpositibo. 13 kay niya nahali sa Masbate City, 6 sa Uson, 4 sa Aroroy, 3 sa Kataingan, 2 sa Balud, 2 sa Placer, mientras na Tigsararoan Kawayan, Milagros, Mobo, and San Fernando. Sa probinsya kan Sorsogon, iguan po ning Sampulo, 4 kay niya nahali sa Sorsogon City, Tigduwaan Bulan and Gubat, mientras na Tigsararoan Prato Diaz and Santa Magdalena. May others digdi na saro o it's either personang nyanig di sa Bicol region para nyanig di ang trabaho or nagdidi lang para sa transaksyon. Hali po ini sa Taguig City sa National Capital Region. Ang good news, Taiguanin 88 newly reported recoveries. Mientras na ang bad news, Iguanin 5 nagadan. Saro digdian hali sa Albay, saro sa Sorsogon, 2 sa Camarines Sur, and saro particularly an hali sa Legazpi City. Sabi ni Sir Budi or Budi ba ini? Budi Solano, good noon po ma'am, watching in Mariveles, Bataan. Oy, thank you so much pala sa Ako Bicol Party List. Kan Webes, halit na duman tatay dun sa sa Kagbakong, nagtao ki ayuda para sa pamilya. Personal na nagbisita duman si Congressman Pido Garbin. Diba? Isa nagsabing pag makatakot magtuka duman sa muya, si Congressman Garbin nga ni, dahil lamang ki, dahil lamang ki nagduwang isip na magtuka duman. Sabi kanina, nakauron ko kaya si Kong Pido. Sabi ko, Kong, thank you so much po niya ako sa ayuda duman. Tanaka-receive pati sila mama duman. Sabi na, maugmaw daw ngayon ang barangay ngayang ito. Tapos niya ko kung deman duman ang uso ang COVID. Taharayo ang magpo-positive lang duman. So hali sa NCR na naguli. Pero aside ka ito, ang aram ko lang duwa lang nga niya nag-positive or ang pangdulo pa lang. So
apo digdi, frontliner na nag-positive duman. The rest, ora duman kinairehistrong positive dahil sa alingaya sa all or digdi lang ay naglakaw-lakaw ngayon sa Legazpi, nag-positive na. Sabi ni Manay Rose Anya Masares, marhay na hapon gel. Pabati man ako kan sa kong duwang maigos na magurang. Si Tatay Roberto Asina Mandit Lamasares nagtitindanin mais dyan sa Albay. Salamat. Uy, masaram ang mais mo niyan. Baka naman po. Ha? Dito ka na sa butan, tatay. Di ako to magliprade. Masiram ang mais, lalo na pag libre. Ano pa man? 2 minutos na sana bago mag-alauna nin pagkahapon. Oras na naman para kita magsurusiriblagan. Bago kita magsiriblagan, putanid lang ha. Sa weekend. Oy, bago kumalingawan pala, happy birthday kay Vice Governor Grex Lagman kan Albay. Happy birthday Tabi Vice. Salamat po sa gabos na nag-antabay. Ako po ang sendong nakaibanan. Ako po ang kagandahan ng South. Ang nakaibanan ko pala sa Lado Technical, Kuya Junapoles, sa IT. Tandem yan na Richard Astores in Ading Laad. Sa Lunes na mga tamag-iribanan. Happy weekend everyone. Bye-bye. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at